Esto lo acabamos de abrir hoy. Miren cómo va a ser. Los voy a dejar acá. Voy a empezar con este. Este es slime. ¿Cómo puedo llamar? Mamá y papá. Y no te hemos dado la mejor noticia. Miren cómo es. Un hermano llamado yo. ¿Un hermano? ¿Cómo voy a llamarlo? Lo vamos a dejar aquí. Lo vamos a meter. Para hacerte. Llegamos a Stuart. Es el hogar de la familia. Aunque no haya venido. Tiene algo acá adentro. Entonces, ¿te gustaría un tour? No tengo dinero. Ese tío cree que lo es la que Este es un slime de unicornio. y él yo. A excepción de no le hagas daño a Stuart, ¿lo entiendes? Jamás. O te irás afuera. Ahora Stuart es de la familia. Es de mala educación comerse en la familia. En serio, yo. Es tu hermano. Más bien, como un ratón. Entiendo. Parece un poco decepcionado. Es que él siempre está cansado después de la escuela. Se me quita con la cena. El pastel de carne está delicioso. A la que ella. ¿Quieres que nos contamos un poco? ¿Yo? ¿Podrías preguntarte algo más? Sí, yo. Adelante. Soy un niño. Pregunta a ella. ¿Qué te llega a la cabeza? ¿Me pasas la casa, por favor? Esperamos que te guste. Sí que está bien. Buenas noches.